Noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo. Hmo no kho siab kawg nkaus li, hmo no nyob ib leeg xwb mas tsev dav li dav xwb, tsis muaj neeg nrog yus nyob li mas cua tuaj txias tsiam. Ho no tiag tiag li ob peb hnub no tsis yog dog dig na. Li ntawd kuv coj nej los mus saib na, ntawm no muaj ib tug kab npauj npaim uas nws yeej los nyob no tau ob peb hnub no na, nws yeej tsis mus qhov twg li. Tus no kuj yog tus kab npauj npaim zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob ntawm no ne, nws kuj nyob rau ntawm no los tau ob peb hnub no na. Zoo nkauj no ne, zoo nkauj tiag tiag tus kab npauj npaim no. Kuv yeej pom nws los nyob no tau muaj peb plaub hnub no yeej tsis mus qhov twg li na. Tab sis thaum nws nyuam qhuav los nyob ces kuv pom nws nyob saum toj no na. Nws tsaws nyob rau saum no, ces nws nyob nyob ib hnub no ces nws kuj nqis los rau puag no thiab. Thiab peb lub tsev no muaj kab tw nas, muaj kab tsaus ntuj, muaj kab npis kab nyuj, muaj kab ub no ne. Tus npauj npaim no los kuj los nyob rau ntawm no ntev ntev tau ob peb hnub no thiab. Zoo nkauj kawg nkaus lawm, tus npauj npaim no txaij mos nyoos zoo nkauj npaum li qhov nej pom no ne, ib tsoom phooj ywg. Tsis paub tias cas peb ua lub tsev tshiab tshiab no cas npauj npaim nyiam nyiam thiab kab nyuj no nyiam nyiam los nyob ntawm no. Yog li ntawd tus npauj npaim no kuv kuj niaj hnub pom nws nyob rau qhov no, kuj nyob rau saum tej no los li no, tab sis nws kuj tsis ya mus qhov twg thiab. Yog li ntawd kuv thiaj muab thaij rau peb sawv daws tau saib na, hais tias tej tug npauj npaim zoo zoo nkauj no cas nws los nyob tej qhov zoo zoo li no, nws yeej tsis mus qhov twg li. Kuv thaij rau nej tau saib ne tsoom phooj ywg. Npauj npaim zoo zoo nkauj no muaj tsawg tsawg tus xwb na. Zoo nkauj tiag tiag tus no na. Zoo cuag li ntxawm qaum ntuj na. Cuag li lawv ua nas los zoo cuag li ntxawm qaum ntuj kab npauj npaim ntawd na. Zoo nkauj tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Tus npauj npaim no nws kuj yog tus npauj npaim txaij tau zoo nkauj thiab yog ib xim uas dab tsi npauj npaim uas nws zoo nkauj tshaj plaws nej cov tis thiab tus npauj npaim los yeej yog tus dub txho lias ho tis los txaij tau zoo nkauj na. Ho ko tw los kuj zoo nkauj thiab, ko tw ua ko tw ntses zoo nkauj tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Cov npauj npaim zoo zoo nkauj no kuj muaj tsawg tsawg tus xwb ne, tsis tshua lam pom li, pom muaj tsawg tsawg zaus xwb ne, cov npauj npaim zoo zoo nkauj no. Li ntawd nws kuj los nyob rau thaj tsam no los tau muaj peb plaub hnub no lawm kuj tsis mus qhov twg li. Ib hnub ib hmos los nws yeej nyob nws qhov qub no ne. Kaj ntug tag kis koj sawv los los nws yeej tseem pw nws qhov qub no thiab nws yeej tseem nyob raws li tus taw ntaiv no mus mus los los xwb. Tus ntawm no yog kab tw nas ne, kab tsaus ntuj. Ib co los hu tias kab tw nas tab sis peb hu tias kab tsaus ntuj no ne. Ces lub caij uas cog cog liaj na ces cov kab no tau yuav tsaus ntuj, peb mus nploob mus ces kuj quaj quaj, coom kuaj lub ntuj tsaus kiag ces nws mam ntsiag lawm. Ho tus npauj npaim no los nws kuj nyob rau qhov no. Li ntawd ces tag kis peb tuaj mus saib seb nws ho khiav mus rau qhov twg na. Ho hmo no ces nws kuj pw rau ntawm no, kuj nyob raws li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg. Cov npauj npaim zoo nkauj no kuv yeej tsis kheev pom dua los li, pom los tsawg zaus thiaj pom xwb. Yog li ntawd kuv thiaj thaij rau peb sawv daws tau saib hais tias npauj npaim zoo nkauj no nws los nyob rau tej qhov no kuj yog hais tias tsis xav mus qhov twg thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv yuav coj nej los mus saib tej kab kooj kab nyuj kab ub no kuj nyob pw rau nej pom no. Muaj ib co kab nkaus kab nplooj los yog kab tsis zoo li npauj npaim thiab kuj nyob raws ntawm no thiab. Zoo nkauj tiag tiag tus npauj npaim no. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb na ib tsoom phooj ywg na, muaj sij hawm peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video. Thov kom sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.